mukbang. Hari ini kita mau mukbang lah. Yo, ini dia rasanya. Ada yang merah, ada yang kuning, ada yang oranye. Anda lebih suka yang mana? Si yang ini. Semuanya deh. Kita mau buka. Kita buka dulu. Udah buka-buka semuanya nih. Nanti kita kalau kepedesan kita pakai nori, namanya nori. Enak kan? Nanti coki-coki terakhir aja, karena coki itu bukan. Oke, kita makan dulu ya. Ada mata. Kita makan dulu yang panjang. Yuk kita makan sil. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Mari kita makan. Ini kita buka dulu ya tes kulitnya. Pedas. Biasanya enggak sih. Sampai mau nangis. Menangis lah. Kita makan ya guys. Sabar, kita buka dulu kulitnya. Tapi yang minum dulu. Dia udah kembali lagi. Kayak rumput laut. Enak loh guys. Walaupun pedas. Tapi enak. Kita makan ini. Kobe. Kita mau makan yang bentuknya kotak guys. Coba kita coba, katanya pedas banget. Bukan mahal banget. Ambil ini Mam. Ini enggak pedas ya. Coba deh, ini enggak pedas. Bentar. Enak banget. Ini enggak pedas ya. Guys, ini udah dulu ya, karena aku pedes banget. Udah, jangan lupa like, komen,